Kolejny gość ze mną. Wykorzystujemy sytuację i przepytujemy wszystkich tych, którzy mają jakąś wiedzę. Pan Nazymko, jest pan lekarzem osteopatą, prawda? Tak. Jak zaczęła się w ogóle pana przygoda z innym podejściem do medycyny, nie takim dokładnie akademickim, tylko troszeczkę poszedł pan jednak w bok? No, powiem tak, z mojego podejścia nie istnieje pojęcia w bok medycyny. Ze względu na to, że teraz medycyna kliniczna po prostu często zapomina o tym, że historia istnienia, uzdrowienia za pomocą ziół, jakichś środków naturalnych, już często lekarze zapominają. Często moi kolegi myślą, że jedynie farmakologia może zamienić wszystko, ale to nieprawda. Я почав практикувати остеопатію і енерготерапію в 1991 році, коли то була така замкнута вугольна інформація, і то було ограничений доступ до відзи. І за взгляду на те, що завжди від малого вже відео від свого дядка, відносно тих жул, як то стосовувати, відносно так само, як використали якісь щотки натуральні і тим мімовіли, що то є файні, що можна то стосовувати. Юж вибір саме медицини, як моєго вишталцення, то був юж свідомий. І за взгляду на те, що завжди, як був студентом, завжди ділим то на полови. Теж мовили професори єдне, але як то полончить з уздоровінням натуральним. І отак якби почалося, і як почав практикувати в 1991 році, побачили різницю у результатах своєї праці. Тобто швидше уздоровлення, легше почуття, самопочуття пацієнта і довготривала активність життя. Ну добре, але то приходить пацієнт до пана і як го пан діагнозує і як виглядає спосіб лечення, чи може не лечення, чи... Як то у пана виглядає? Ну, йде до пана і єстем у пана перший раз. За взгляду на те, що очувам такі речі, ну, певно, так і сталося, що мам те здольності. Що енерготерапевтично. Так. Очувам пацієнта, очувам зміни в його тілі. І за взгляду на те, мій чинство не потребує здіянча, чи рентгенові, чи якісь аналізи. Дотиком пальців очувам такі речі. Опроч того, аналізує стан кренгослупа і як чинство то відеч вже з моєго подейща, на які, як то діяло на чало, які зміни були попередні, бо моя ціль, тобто найголовніший ціль, одна лише причини. Не лечить хворобу, а одна лише здоров'я. Колейний мудрий лекар, слушайте. Ні, ну то довга дорога моєго життя і досвідчення. Але то є чинство потребує теж часу, бо люди чинство хворують десятки лет, а ми ще вже однайдем в єдній пігулці, в якимсь магічній, що за то здоров'я і то все вилечить. То неправда. Бо цофнуть до стану здорового від хвороби, то є завжди потребує більше часу, бо знову зміна треба життя, зміна одживання, зміна подещо емоціонального. І то все лонче так само, то є медицина натуральна, бо трудно зрозуміти, в окулі, як останнім часом почали ділити медицину натуральну на різні родзаї, так як в клінічній медицині. Завжди медицина натуральна, бо то було холістичне, цілощове подейще до здоров'я. Чого нема в тій медицині клінічній чи академіцькій, як я мовлю, що там патрі ще на пацієнта, ну, я так вважам, ну, йде до лікаря, на щастя, від 7 років не ходжу, але йде до лікаря і він skupia się na tym, że jak mnie ramię boli, to szukamy tu, na tym odcinku, gdzie jest to ramię. No tak jest niestety, nie? Tak, tak. Nie tak dawno z Berlina miałem pacjenta, którego rok leczyli mu bark, bo nie mógł podnieść ręką do góry. Ze względu na to na trzeci dzień już zaczął podnosić rękę, bo było związane z trzecim kręgiem szyjnym. I dla niego było dziwne, dlaczego ich tak cały rok on wydawał pieniążki. I mu leczyli, no to była otwarta rozmowa i on powiedział, no pan ma pieniążki, to i wydaje. No także to jest, też tak często spotykam się z takimi sytuacjami, ale to jest, powiem tak, teraz najgorsze z tego, że często medycyna kliniczna staje medycyną objawową. Mamy objawy, konkretnie skupiamy się na ten objawie. I już. A dalej? A przyczyna? A co spowodowało? Jak to było? Tak samo jak dzieci. Tak teraz powiem szczerze, dzieci często mają gorsze schorzenie, czym dorosli. Tak, ja ostatnio słyszałam, że dziecko, które się rodzi, już może mieć zupełnie inne pH, różne od właściwego w woreczku żółciowym.
noworodek. To jest tragiczne, po prostu to jest tragiczne, bo matki nie wiedzą takich rzeczy i one najpierw zaaplikują ileś tam szczepionek, które wprowadzą w organizm taką ilość metali ciężkich, że to pomijam, ale a druga rzecz, że one nie wiedzą, gdzie szukać. Dziecko płacze, dziecko ma atopowe zapalenie skóry, ojej, to trzeba krem. To jest tragiczne dla mnie, że nadal nie ma tylu ludzi, takich jak pan, do których można udać się. Jest naprawdę tak mało lekarzy, którzy holistycznie podchodzą do leczenia człowieka, że jak pan widzi to? Bo dla mnie to jest na razie tragiczne. Ja to widzę codziennie na swoich przyjęciach, bo czas od czasu przyjmuję, konsultuję dzieci z autyzmem w Gdańsku. Tam grupa dzieci i cały rok my nie mówili w ogóle o naszych rezultatach. Teraz świetne rezultaty, już może mogę mówić o tym, że zawsze zaczynamy od tego. Z tymi dziećmi zmienili z rodzicami, umówili się tak, zaczynamy od podstaw. Oczyszczamy organizm od metalów ciężkich, zmieniamy pracę układu pokarmowego, zmieniamy jedzenie. A już zatem konkretnie orientujemy się, czy coś potrzebne w ogóle jakieś leczenie. Doszli do tego wniosku, że dzieci już połowa nie potrzebuje jakiegoś leczenia. No jaki to jest czasookres? To można... No powiem tak, do pół roku. Ale to jest czas, który my pracujemy z dziećmi, to jest praca i sensytywna, to jest praca odżywiania, praca z rodzicami. Bo dzieci odbierają energię i emocje rodziców. No wiem, co się... I znowu muszę ich nauczyć tego. Także to też potrzebuje czasu, bo tak nie mieszkam na stałe w kraju polskim, bo tak samo przyjmuję w swoim centrze w Ukrainie i tam kolejka rozpisana na pół roku, też muszę to korygować. Ale ważny rezultat pracy. Mhm. Bo ludzie często piszą do mnie na maila, konsultują się, robią jakieś wykłady, bo chcę, żeby ludzie więcej widzieli, że nie jedynie фармакологія, бо фармакологія повинна бути, і вона створена, щоб врятувати життя. І в своїй практиці клінічній теж то використовую. Єдине одешлем від того, що взгляду, що не бачу розвою в тим, а бачу, що лепі зі сторони натуральної і зі сторони нашого тіла. Слухати своє тіло. Воно часто мовить, але знову ж, коректа зі взгляду спеціаліста. Пітчі води, здоровий трип життя, одживання, zero ruch. Cukru, zmiana. I jak będą zmiany i zmuszamy na początku zmienić coś w swoim trybu życia, zatem będzie świetny rezultat. Tak, ale proszę powiedzieć, jak to jest, że jak lekarz zza laptopa wygląda i mówi, proszę, przepisuję i tam na przykład 6 leków, to ta mama jedna, druga, trzecia wykupi te leki i wierzy w nie jak w złoto, ale jeżeli się jej powie, słuchaj, tu masz naturalne jakieś produkty albo naturalne metody, które nie mają prawa zrobić krzywdy, to ona się zastanawia i rozmyśla, czy to jej się opłaca, czy to nie jest za drogie, a czy może za dużo pracy nie musi w to włożyć. Gdzie tu jest logika? Dlaczego tej logiki nie ma? To mnie zastanawia. Spotykam się z tym, że istnieje, no z mojej strony, jakby ja to nazywam, hipnoza białego fartucha. A tak. Widzę przed sobą lekarza w fartuchie. Nie wiemy, jakiego wykształcenie lekarz, już doktor. I wierzę bezwzględnie na, że leki to już wszystko. Wierzę w reklamy, media, które niesie informacje i mówią, że zdrowe metody już nie działają. No, 3000 lat działały, a teraz nie działają. Dziwne. Historia w ogóle medycyny farmaceutycznej to 180 lat. O, to a historia naturalna 1000 lat. To ja bardziej wierzę naturze, a nie chemiku. Natura stworzyła nas i stworzyła wszystkie środki, żeby uzdrowić nas. I to znajduje się za drzwiami. Dokładnie. I to proste często. Nawet picie wody. Ludzie zapominają o tym, a to jest sposób naturalnego oczyszczania, który jest zaprogramowany, ale ze względu na to, że istnieje takie pojęcie jak ekologia, które już blokuje jakiś rozwój ciała, komórek, powoduje mutacje, blokuje oczyszczanie organizmu. Osoba nie ma pragnięcia, często spotykam się z takim, mówię, a ja nie chcę pić wody. Ja tak mam. Moje ciało, ja zmuszam się. Mądrzejsze ode mnie, ono nie chce pić wody, a ciało już znajduje się w stadii intoksykacji, już nie reaguje na te czujniki, które odpowiadają za oczyszczanie. Też to często spotykam się w swojej praktyce i uczę od podstaw, picie wody. No ja się zmuszam, bo wiem, że to jest detoksykacja między innymi i zmuszam się do tego, chociaż moje ciało mówi, czyli moje ciało jest jeszcze w złej formie, z tego wynika, skoro jeszcze jak gdyby naturalnie nie czuję pragnienia.
Ale mówię, no słucham mądrzejszych od siebie, nie zawsze, tak jak pan mówi, nie zawsze ciało jest jeszcze na tyle zdrowe, żeby dawać dobre komunikaty, więc to też trzeba umieć, znaczy trzeba wiedzieć, w którym momencie tego ciała można słuchać, a kiedy nie. Oj, zaplątałam się. Dobrze, słuchajcie, żeby nie przedłużać, bardzo panu dziękuję. Ostatnie dziękuję pytanie, bardzo. Które zadaję tak. wszystkim, pana sposób na zdrowy styl życia. Ruch, aktywność fizyczna, picie wody, stosowanie natury. Wszystko, że daje natura. Ziola, minerały, otoczenie, światło, słońce. Znowuż, w ilościach kontrolowanych i fajny humor. To jest najlepsze podejście do zdrowego trybu życia. I słuchać swoje ciało, ale znowuż z książką fizjologii ciała. Czego ciało normalnie potrzebuje fizjologicznie. O czym zapominamy. Także to najważniejsze. Bardzo dziękuję w takim razie. Dziękuję.